Juba 10. aastat, 15. aprillist alates raierahu kehtestatakse. Miks seda vaja on? Kui me praegu metsas ringi vaatame, siis praegu on metsas lumi, aga päike seda lund sulatab, see vesi läheb metsamulda, muld läheb pehmeks, ei kanna traktoreid, üks põhjus. Ja teine põhjus on see, et loomad linnud tahavad oma aasta kõige tähtsama teoga hakkama saada, oma järelkasvu ilmale tuua, et selleks, et neid sellel ajal siis häirimisest säästa, selleks see raierahu ellu kutsutud on. Kas see tähendab seda, et enne 15. aprilli peab kõik metsatööd ära tegema kõik? No tegelikult nii on, et need talvised otsad proovitakse kokku tõmmata ja 15. aprillist nüüd enam suurel osal metsapindalast enam puud maha ei kuku, et uuendusraied me peatame ja erandiks nüüd võib tuua sellised kuivad metsad, alusmetsate puht puistud, toitainete poolest vaesed, kus tegelikult seda elustikku ka on vähe ja kus traktor metsa jälge ei jäta, et seal me mingil määral seda tööd jätkama, aga tegelikult mujal nii ongi, et raied jäävad seisma. Ja need palgivirnad, mis teed ääres seisavad, nüüd sellega on niimoodi, et kui see tee, mis palgivirna ääres on, kannab ja auto teele kahju ei tee, siis selle palgida saab metsast ära viia, aga kui tee on ka juba pehme, siis see puit jääbki metsa senikauaks, kuni tee on tahenenud ja kannatab metsa taga. Kaua see raierahu kestab siis nii kokkuleppeliselt? Ta kestab 2 kuud. Et selline pikk aeg, mis annab aega nii-öelda atra seada ja tegeleda muud asjadega ka metsas. Et kui ilmastikuolud ja loomade pesitusperiood ei luba metsa minna, siis tegelikult on meil hulka muid asju teha. Et kevad on ju metsaistetamise aeg ja teisipidi, kui mets on maha saanud, siis on vaja noort metsa hooldada. Ja tegevust metsas jätkub sellel ajal, hoolimata sellest, et raiet ei tee. Kuidas te raierahu 15. aprillil välja kuulutatu? Kindlasti anname sellest teada ilmselt oma kodulehel ja vast saadame ka teate välja kõigile. Ja organisatsioonis seesmiselt meil mingisugust eraldi sellist punast häirenuppu ei olegi, et nüüd on raierahu, vaid seda lihtsalt teatakse ja seda on juba arvesse võetud. Just nii. See on RMK sisene kokkulepe, et sedasi käitutakse ja siin ikka sellest proovitakse kinni pidada, et see ei ole nii-öelda nalja pärast ellu kutsutud või lihtsalt loosungina, vaid et see on selline piir, millest me kinni peame ja oma tööd ka niimoodi korraldame. Te loodate, et erametsaomanikud ka on sellega ühinenud? No mõistlikud erametsaomanikud kindlasti samamoodi vaatavad oma metsa ja teid ja metsamuldi ja seal elavaid loomi linde, et need elamist segi ei keera. Nii et ma arvan küll, et iga mõistlik metsaomanik seda teeb oma südametunnistuse järgi. No 10 aasta jooksul olete te juba seda suurt kasutegurit ka märganud, mis sellest raierahu kehtestamisest paari kuu ja kui kevadel kasu on? See kasu vast on märgatav enne kõik just loomade lindude ja metsamuldude poolest, et mina ei oska konkreetseid näiteid nüüd loomaliikide või linnuliikide kaupa tuua, aga kui oskaks seda loomade keelt, siis võiks ju küsida, et kas merikotkas on rahul või kas rebasel õnnestus pesitsemine hästi, et ma küll loodan, et sellest on annud kasu. Kas raierahu ajal, ma saan aru, metsatööd ei tohi teha, et seda mürinad seal ja kõike seda segadust metsas ei oleks, aga inimesed ikka metsas ju rahulikult käia võivad, et see lindude ja loomade pesitsus aega ei sega? Ei, see ei sega ja tegelikult ongi nüüd raierahust veel. Kui tuleb selline erakordselt kuiv suvi, et siis ainult sellisel juhul võidakse ka inimeste metsaminekud piirata, et sellisel juhul kohalikud omavalitsused hindavad seda riski ja ütlevad siis ka massiteabe vahendites välja, et metsaminek ei ole soovitav või ei ole lubatud. Aga raierahu ei tähenda seda, et inimesed ei võiks minna tegelikult loodust uudistama metsa, et ikka. Mis te arvate nüüd vaadates seda talve, mis siin lõppenud on, siis raske talv oli loomadel, kui palju neid väikseid toredaid järeltulijaid võiks metsas olla sellel kevadel? No kindlasti on see talv väga raskelt löönud metskitsi ja metsigu nii palju, kui ma olen kuulnud jahimeestelt ja loodus tegelikult ju kompenseerib neid puudujääke, et nüüd üks selle võra võib oletada, et kuna metsas neid asukaid on vähemaks jäänud, et nende siis poegimine selle võra nüüd ja järgnevatel aastatel on siis suurem, et nad üritavad seda tekkinud tühimikku taas täita.